Warum spielst du bei Sibbeschuss? Ja, du fängst schon direkt mit der schwierigsten Frage überhaupt an. Lass mal laufen. Ja, ich muss aber manchmal meine Leute angucken. Ha! Die ganze Woch, do weed's mal hoch, mir speien en de Häng. BAP. Immer gewesen. Seit klein auf einzige Band, wo ich wirklich jede CD hab, beziehungsweise LP auch noch. Und die allererste BAP-LP, Rock alt, andere kölsche Leder, war auch tatsächlich meine erste, obwohl ich eigentlich Verdammt lang her kaufen wollte und ganz enttäuscht war, als ich das da nicht drauf fand. Aber darüber habe ich dann auch Kölsch gelernt. Wunderbar mit Textheften, so wie sich das früher gehörte. Denn die Nahr es wie för uns gemaht. Denn die Nahr steiht för uns parat. Mein lustigstes Erlebnis bei einem Auftritt oder das peinlichste? Ah, das ist schwierig. Das ist schwierig, weil es so viele Erlebnisse gab, die lustig waren. Und die, die peinlich waren, habe ich, glaube ich, alle verdrängt. Peinlichstes Erlebnis kann ich nicht sagen, habe ich verdrängt. Lustigste gibt's viele, aber bewegende gibt's ganz tolle. Und es gab einmal einen Auftritt, da waren wir gebucht zu einem 80. Geburtstag in eine Kneipe. Und dann kamen wir dahin und der Wirt wusste von nix und niemand wusste von irgendwas. Und da saß eine alte Frau mit einem Papagei in der Kneipe, die da wohl immer war. Ja, und dann sind wir dahin und sagte: „Ja, ich hab euch gebucht.“ Und da haben wir gedacht, das kann ja nicht wahr sein. Das war in der Godesberger Innenstadt. Und dann haben wir aufgebaut, Samstagnachmittag war das, und haben angefangen zu spielen. Und nach 10 Minuten war die Kneipe voll und die Oma hatte ihre Geburtstagsfeier, weil die sonst niemanden hatte, der für sie eine Geburtstagsfeier hätte organisieren können oder mit ihr gefeiert hätte. Es war ganz klasse, als wir gefahren sind, haben die noch ein paar Stunden weiter gefeiert. Ich habe angefangen mit Musik, wahrscheinlich im Kindergarten beim Singen mit der Holzblocktrommel. Aber wirklich angefangen habe ich mit der Blockflöte in der Grundschule und parallel dazu habe ich dann Klavier gespielt, weil ich mein Schwarz-Weiß-Denken verbessern wollte. Pause, ein bisschen ein Loch. Gerade an den Wochenenden muss man sich erstmal wieder ans Zivilleben gewöhnen. Auf der anderen Seite sehr viel Freude auf die Familie, endlich mal Zeit zu haben mit der Frau, mit den Kindern, ein bisschen Blödsinn zu machen, ein bisschen rauszugehen und das auch mal wieder zu genießen. Hast du Lust, bei Sibbeschuss Gitarre zu spielen? Geile Antwort! Da freu ich mich.